Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar báiyain, bála asó né? Nizor familyr karone kessú ferecanir asé zindigir mazé, yíanor dóriya social mediar mazé thaim hom dir. Yar baade aziya kessú hotá hoiyum. Goto haliya uggwá báiyor loi hotá hoiyí, ziba añárar Rohingya koume ador goré de endilla bái. Ze báiwar position beci uore, beci usol tokkar mazé. Mani añárar Rohingya koumolla íba uggwá hero. Zendilla niki tuáñra ARSA re honó thaimor mazé endilla photo ókkol neelile héçe top levelor uggwá commander táke, zibar nam Khaled. Khaled or dhakottu makottu táke de endilla uggwá fua. Ban dhak hoile fariba, den dhak hoile fariba. Endilla kimoti báiyain ine añár loi hotá hoiyé. Te ítarattún añí kessú jankari faiyí. Jankari faiyí de hondilla hoilé, añí íbattún fusár gorí de, bái, tuáñrattún camp ehón, ziín training de de endilla camp ókkol asé. Dóro endilla limit loiyóre manúic raké de endilla camp asé. Yá endilla zira, sira sira camp asé. Iínor babot añí fusár goijjí de, añáre hoódde Bangladecor uore tuáñrattún camp ekkán asé hoódde, yián sóiyi né? Endilla añí fusár goijjí íbattú. Fusár goijjí de hoódde sóiyi. Te ehónor thaimor mazé íbar hotá óilde Bangladecor e saidottún Bangladecor kessú maincé help goré, modot goré. Modot goré de hondilla hoilé, añárar koumor fuain zabiccór mazé fuain iínor nangaram, serang, hondilla, iínore detailor sáte lo, ek lombor. Dui lombor mazé fuain héndilla ration lage, haiddo lage, sisi iíno far goráito de. Ezi bafe. Te héndilla same to same RSO ttúno, RSO r uggwá commander ttún fusár goijjí añí. Óde de íba dhoóñr top high level or fua. Te íbar loi zettót mazé añí hotá hoiyí, íba añáre hoódde, foila cúrur mazé jankari ennan hattú faiyí hoilé, RSO r commander fua íbattú faiyí. Nam no dórir, uggwá háfez sáb, ya moulovi sáb hoile fariba. Te elahi íbattún añí zettót mazé jankari yián faiyí, íba añáre hoódde, tuáñra hoódde YouTube channel or mazé aiyóre hotá hoódde eçé. ARSA moidanor bútore RSO tuáñra eçé Bangladecor uore ki goródde hoiyóre añáráre tuáñra sual goró. Tuáñra honódin sual yián ítarattú goijjó né? Hon sual? Ziyán Bangladecor uore hítarar camp asé, zaga loi camp banaiyé. Eçé Bangladecor uore ARSA r fuain, dhoóñr dhoóñr commando óite, dhoóñr dhoóñr team óite, 100, 200, 250 fuain táke. Yián tuáñra honódin fusár goijjó né? Endilla hoiyé. Tañí fusár no gorí. Fusár gorí saiyó, en hoiyé. Etún mazé ódode uggwá báiye añár loi contact gorí aiccé, Mogor íba ARSA r ziba boro mastor asé íba. ARSA r bútore top high level or mastor ziba asé íba. Íba call maijjé, ekkán harone call maijjé. Añí group uggwár mazé ekkán mani theliyóre hotá hoiyí, íba añáre group íbattú delete gorí diyé. Delete gorí donor harone íba loi amottú añí contact, personally contact goijjí. Amottú íba añár loi hotá hoi aiccé. Etún mazé lamba time foijjonto hotá hoiyí, macállah. Te RSO r fua íba hoódde, tuñí sual yián goijjó né? Añí hoódde añí no gorí. Hoódde goríyo. Goríle hoi fariba, kessú jankari faiba. Noóile tuñí hákikot buzí no fariba. Te yián añí zettót mazé íbattún mastorottú zettót mazé fusár goijjí, mastor sábottú. Mastor sáb añáre hoódde, ói, añárattún asé, camp asé. Yián noó de no. Añárattún hálot mojburor uore endilla gorá foijjé. Yar age añára accílam uçí, ehón añárattún ekul ekkán gorá foijjé, uore asé, endilla hoiyé. Iín óilde bicí mani ekkán top high level or ekkán hotá. Kiyá hoilé añárar koumor zubane zubane ói giyé de. RSO tuáñra eçé ki goródde? Bangladecor zobinor mazé, Bangladecor border or mazé endilla hoó. Tañí RSO ttún sual iín goijjí, sual iín goijjí, ar RSO r manúic íba añáre hoódde, commando íba hoódde, íba top high level or commando. Sairgwá fañswá bodda bodda commando táke de hér íba, íba hoódde. Íba añáre hoódde. Hoódde añára hoódde eçé hoódde kessú harone táki de. Añára toiyari loi de. Barbar hotá yián hár uggwá insane hoó. Ehón añárattún eddúr mozbut no óiye de tarár loi mukabela goríbolla. Añára age mozbuti fuain banai de, mozbut gorí de, endilla íba hoiyé. Te ehón íbaré yó añí sual yián goijjí, ar íba hoódde, ói añára eçé fuaindóre training di, fuaindóre cíkka ta cíkai, endilla hoiyé. Iín hodún bicí secretly hotá, iín hoó no zade hotá, yar baade yó hoó forer, mojburi, hálotor uore. Kiyólla hoilé kessú maincóttun kessú hotá loiyóre confuse táki zagói. Sisi yiánore dur gorá fore. Sisi yiánore hátai fela fore. Yiánor maiddome kessú báiyain di alfaz nelaite báfibo, afsús goríbo. Golot hotá hoiyé, golot hotá no hoó, iín ore afsús goríbo. Te ehón aiyí ar zibá ARSA r commando bái íbar loi hotá hoiyé de, íbare añí hoiddé, tuáñrattú hodún anik limited fuain asé. Íba hoito no sar. Tañí hoiddé añí video banai diyí, sóiyi né? Hoódde correct, sóiyi hoódde. Eke ek diye, ek lombor diye. Te yar baade tuáñrattún 400 átiyar, ehón mani fuaindóre ziínoré diyó, 400 fuain asé. Iínoré 400 beggúnore átiyar no do. 200 anik, 250 anik fuaindóre átiyar diyó de, ói né? Hoódde. Yiáno accept goijjé, yiáno kobul goijjé. Te yar baade, íbar hotá óilde, Bái íbar hotá óilde, iín hodún secretly hotá, iín hoó no zade hotá, hono YouTuber e no hoibo. Hóde sirif Arkanor zobinor mazé hóde Bangladecor refugee camp ottu zade no. Arkanor zobinottú fuain aiyé añárar eçé. Fuain ín dinore añárattu no dode hátiyar diya fore, háiddo diya fore, sóro samana diya fore. Te yá uggwá anjam bari. Entu zedún fuain za, yáttu añára bec fuain, untu aiyé. Untu aiyé ela, ottu aiyé to. Te ela híngile óile fuain limitor baáre fuain hoito sadde íbar hotá. Íbar hotá loi buza zadde hítarattún ehón limitor baáre manúic. Mogor limitor baáre hítarattún ostro nai, sóro samana nai. Buzi faijjó buli acá gorí. Foila añí zeñtté Aikkafor mazé hotá hoitam, yar age. Zeñtté añí mani personal endilla video no banaitam de time íbar mazé. Zeñtté 2019, 18, 20 time ínor mazé. Añí Aikkafor hodún bái endilla hotá hoitam, endilla alem ulama, endilla gom gom háfez sáb ókkol, endilla. Ítara en tamanna goittó de, en arzu goittó de. Hoçé golibolla, eçé golibolla. Héndilla fuain ín dinor arzu Allaye tarare fura gorá bái. Buzi faijjó né? Te sirif Arkanor zobinor mazé añára gorídde no mehénnot. Ítara yó gorér mehénnot. Ítara yó kucícor mazé asé. Keéngorí añára kamiyabir mazé zaiyum, keéngorí añára ham goríyum, hoódde yiánor mazé. Kucíc gorát asé. Te macállah, endilla uddoi tákile beci behétor, beci cúndor. Añí yián hoitó saidde yián añár bútottu hotá. Ziín niki añárar báiyain asó tuáñra. Tuáñra fuain hodún entu ano, fuain ar hodún eçé duñrai do. Fárati diya. Fuain hín dinore tuáñra ki ebbe rakí di no faro niki? Añár hotá óilde. Kiyólla hoilé fuain hín héçe giyé dói tákile, iín zodi edode honó time or mazé fottí fara fara endilla sek gorér tuar. E halotor uore muckilat óibo de yián dahá zar. Yiánore no goríyore ekkuare fuain hín eçé raái don, yián beci cúndor óibo añár nozoror mazé. Te ar ehón Aikkafor mazé sairó dhákottú git diyé. Sairó dhákottú git diyóre Aikkafore marer. Marer de time or mazé óite fare, ankarib Mog bagiye Aikkafore yó kobzat mazé loi félaibo. Loi félaile héçe beci fuain ókkol mani hóti óibo. Beci fuain ókkol endilla mani musibotor mazé ai zaibo. Hétolla añí yián hoitó saidde añárar tonzimor báiyaindóre. Aikkafor fuaindóre tuáñra message yián do. Rasidong, Cotto, Mambra, Aikkar fuaindóre message yián do. Fuain hín dinore, asé de fuain hín dinore. Aikkafottún zodún sóro samana fa. Iín loiyóre tará mani ostro ókkol loiyóre mani, bec bec ostro loiyóre ikká fathái dibolla hoó. Cómo táite, mani time táite. Yar baade endilla zaga zaga farar mazé ostro luka félaito hoó. Yar baade zodi añárattú zodi Mog loiyóre zodi Mog bagiye zodi mukabela gorá forer gele Aikkafottún, Cottottún, Mambrattún, Fattorgillattún, ikkattú uggwá strong uggwá group uçíbolla. Takotwar uggwá group uçíbolla. Ikká hono zaga inor mazé hono, Rasidong ot ikká zaga inor mazé hono ar usu nai. Sirif ibá asé de, zibá añárar adoror member ókkol asé. Te tolla hoódde ítarare yó tuáñra iín kessú ham cíkai do. Ar Mondur mazé time uggwá mazé zeñtté maramari óil. Monduttú manúic dai raizar goi. Time ibár mazé zibá mastor Dil Muhammod asé, ibe prai 1400 fuaindóre hátiyar dil. Time ibár mazé onora fúinno de. 1400 fuaindóre hátiyar diye de héndin, kessú no sine de héndilla maincé hátiyar loil de. Hátiyar iín féla féla yóre dai dai yóre aigiyói onora fúinno. Duniyar mazé añára Rohingya koumottú takot, takot, takot. Mastor Dil Muhammode ze takot banai dil, 1400 fuaindóre hátiyar dil de. Yáttu aró takot honodin hono beçaiye, hono RSA ye, hono ARSA ye, hono kiyé gorí no fare. Hédun hátiyar dil. RSA re 500 teña hátiyar diye, ARSA re 500 teña hátiyar diye. Iín direct reportly hotá. Tui eçe zibá RSA r mujahid uggwá zibá añí hotá hoiyí, íbaye hoódde, fuainde hátiyar féla féla yóre gulir abas fúnile hátiyar féla féla duri duri dai zagói de longi hán. Mog bagiye guli furai de. Te tolla hoódde báiyain ól. Hátiyar táile yó tuñí dec azad gorí no faribá. Koum ibá loi, zat ibá loi. Í hone hoiyé de, RSA r commando ibáye hoiyé de. Uggwá háfez, uggwá alem ibáye hoiyé de. Hóde age hóde foila cúrur mazé cíkka ta cíka foribó. Hátiyaror keéngorí sola de yián dahá foribó. Yar baade hátiyar loiyóre keéngorí mozbuti óde yián dahá foribó. Keéngorí ore bordac gorí fara foribó de. Etolla íbar hotá loi buzá zadde, etolla hóde añí hoidde hotá yián. Íbar hotá loi añí buzí faijjí de, etolla duniya yiánor mazé army hóde ín nini age dhola cíka. Meçir mazé sirim mar dholo fán dhole. Dholi baade fua ibáre sokto gorí baade. Fua ibáre baijjai sa, mari sa, haçi sa, fanir mazé bizar di sa, oinor uore mela mari sa. Rosirottú añçar de, far uore fuzale tular de, ín beggún tokori fin de de, bordac gorí fare né sa de. Bordac gorí faille íte laraittu dai no aibó. Yiánor mani óilde militaryr ki? Takot. Tui Mogor bútore ziín military ókkol accíl, Mog ókkol accíl, Bormar sorkar ókkol accíl Mondur mazé. Iíne RSA r uzu diyóre guli maijjé hóde. RSA r fuainde ílla zuban loi report diye de añáre. RSA r gar uzu di report maijjé, tinna fua cóhid gorí félaiye bóle. Bormar sorkare maijjé de. Ítara uçé lorai gorér, lorai gorér de sisi yiánor mazé, zettót mazé ítara diyan tinnan farare kobzar mazé loi félaiye, azad gorí félaiye. Farar nam dóijje, farar nam inde hono Mondur guragara fara, inor nam no zano. Tara zano. Te baade azad goijje, hétunor mazé mastor Dil Muhammode hoiyére, kintu sorkaror manúic di félaiye bóle. Háli zaga óiye de inor mazé, sorkaror manúic. Ela guli untú mabba giyé maille, entú bóle sorkare mare bóle itarar gat. Sorkare guli marar mazé itarattu tinno fua cóhid ói giyé, eddurot félai raikké. Fuain inor kobor eddo faiyé no hono. Etolla fuain inor kobor hotá bad do, fuain inor ekkán longi eddo aní no fari. Aró bout fuain mara giyé, bout fuain cóhid óiye. 1400 fuain átiyar dóijjil hoódde, entu Monduttú 900 fuain de átiyar dóijjil. Ar Nobi Sinna 1300 foijjonto giyé, Islami Mahasot 1300 giyé, ar sattún 117 ore giyé, 1400. Baade RSU ttu 50 zon giyé, endilla ite hoito sar. Mogor furan report mutafek RSU ye 117 ore fuain, foila cúrur mazé entu beci. Hare beci de, Bormar sorkarore. Yar baade ammotto 100 Mog bagire beci. Endilla report añárattu asé yar age. Toi yar baade RSU r commando endilla training faiye fuain 50 zon giyé. Itar hotá óilde totally RSU r fuain 50 zon, uin RSU r fuain no. Beci din. Yián ziba, añáre ziba report diye ibar hotá ttu buzi faijjí. Te tolla hoódde bái enol, ere kessú no duniyair mazé, bokkol zokkor soledde, añárar koumor bútore. Hakikot tuaite sadde tákile foisa di di kina, tuaite tákile kini loi no fare. Ekzon eddilla hoile ar ekzon ar eddilla, confuse mikká ói zagói añára nize baze. Te tolla afsus gorí, hotá inore hoór giyé de hodún mani asé, furan hoilla hotá hoiyí, noya kessú tuáñrare hotá batta hoiyí. Ar añárar koumor ARSA ttún takot hoddúr, añár zeddúr jankari asé, tarattú aijjó takot beci hom, 0% takot, 0% takot aijjó, aijjó zero t, hero aijjó no. RSU ttú ká 0%, añár buzor mazé, añár sócor mazé. Nobi Sinna ttú ká zero do nai, dot com mazé, dot mazé, buzó né? Toi giyattú kalla, Islami Mahasot ttú ká, itarattú no dot mazé, zero do nai, uggwá mani point do nai itarattú. Endilla muckilator zindigi. Itara sirif e fuaindore átiyar uggwá duwa diyore hono zaga ma bogora diye hoódde. Ín loi honodin kamiyabi mazé no. Yián añí nize hoóidde. Kiyólla hoilé añí tarar bútore goli goli, tarar maincór loi hotá hoi. Endilla strong bafe tarar loi beci hamdordi sáte hotá hoi. Ar itara añáre wada gora, añár foto gán honikka no sáriyo. Ói, walla hoóidde, endilla endilla commando ókkolor foto asé de, añár loi hotá hoóidde, endilla endilla video asé de. Beci, ódor bare asé. Yar bade honodin dile hosto faban, dile duk faban, endilla ekkán foto ere no lagai, dhakottu. Yián goitto no sai, hakikot ziyan asé, yián añí onorare hoóidde. Te ehón itara takot war kengori bonibo, yián añí híbattún fusar goijjí, bái híbattún. Tuáñra ARSA loi uggwá óito hoór, ARSA tuáñrar loi uggwá óito hoór, tuáñra ki óito sór? Engori hoiyé. Itarar hotá óilde, RSU r mazé asé de ín be dami dami commando, dami dami zimmadar, RSU r maincór hotá óilde. ARSA ttún aiyóre, RSU r loiyóre mila goredde, itarar hotá óilde. Añí de endilla no. Itarattú añí fusar goijjí. Itara hoódde, itara zodi mile, engilla añára mili, engilla ekkán, mani, ucá giya diye, jankari diye. Taile yiánor mazé añí ekkán itarare pointed hotá hoi, dui zonore hoi hotá yián. Ó no, ARSA r gore no hoi, sorry. Itara hoi de, ziba RSU r uggwá bái añár loi hotá hoi, ibare hoi de. Ibare hoi de, añí yar age ekbar mocuwara dilam, beci deri ór. RSU loiyóre, ARSA loiyóre, lowe bage muci hána háni uggwá óilde time ibár mazé. Ín direct hare dilam de, Abu Ammar Jununi tarare dilam de mocuwara ín, time ibát. Ói, foila cúrur mazé Abu Ammar Jununi resign gorí féla, añár hotá. Mastor Ayub resign gorí féla, time ibár mazé hoi de hotá. Baade ar ze hono group or neta ókkol asé, resign gorí féla. Nice aijjó. Noya gorí refugee camp ottún añárar koumor bútore bohera fuain asé. Endilla top high level or endilla gondu faiyé de fuain asé. Master degree wala fuain asé refugee camp or mazé. Fuain inore basi basi ore 32 zon loi zao, 50 zon loi zao. Loi zaiyóre fuain inor bútore uggwá mani mozbuti tuwa, takot tuwa. Rohingya koumor hurriyot tuwa, Rohingya koumor jazba tuwa, endilla uggwá 30 zon, 50 zon fuain loi zaiyóre, bohera fuain ókkol loi zaiyóre, top high level or fuain ókkol loi zaiyóre, ere bútore 50 zon mufti ókkol, muhaddes ókkol loi zaiyóre, 100 manúic inor bútore basi basi ere mujahidin toiyar goró. Yar baade, entu ziba top high level or elomdar, top high level or bodda mujahid, bodda kuwot wala, Allare doroya, tokowa rakoya, amanotdar, endilla koumor loi goddari no gore de, endilla uggwá insan basi ore aniyóre muntu do. 150 moloi, 50 bodda bodda mufti moloi muhaddesi, ar 50 bodda bodda bohera degree faiya, endilla master degree faiya, endilla fuain ókkol loi zaiyóre baso, endilla ekkán añí mocuwara time ibáte dilam. Ehónor time or mazé añí mocuwara no didde, elom sára zin mata mata boi táikko, Nobi Sinna elom sára, Halitta elom sára, Mastor Ayub elom sára, in elom sára manúic inore resign di félaito hoibo. Añí endilla openly itarare hoi hotá in. Resign di félo tuáñra. Resign di félai tuáñra nice aijjó goi. Tuáñra 10 zon na, 15 zon na, 20 zon na commander boni fariba de. Tuáñrattún heddur héçam asé de. Tuñí adá, tuáñrattu sók nai. Tuñí kengori ore fura koumor commander boniba, no fariba. Tuáñrattu resign di féla foribo. Refugee camp ottú endilla fuain ókkol loi zao. 100, 200, 500 fuain loi zao. Kintu basi ore top high level or manúic uggwá basi ore, sarigwá group beggún mili ore, ekkán field banai ore, kintu basi basi ore, gom gom fuain ókkol cuni cuni ore, top level or fuain ókkol muntu ano. Muntu ani ore. Tuáñra ehón ARSA r mazé asó, ARSA r mazé hodún fuain asé, hínor commando tuáñra 10 zon na, 20 zon na group or commando boni ore. Ehón asó de ARSA r mazé. ARSA mazé ehón asé de dhoóñr dhoóñr elomdar asé, iínoré ór tokkát loi zo. Bodda bodda alem ókkol asé, iínoré ór tokkát loi zo. RSO mazé bodda bodda alem asé, iínoré ór tokkát loi zo. RSO mazé bodda bodda elomdar ókkol asé, cóñço level mazé, iínoré ór tokkát loi zo. Ziín elom sára asé, nice aiyó. Nice aiyóre baade ki goró? Ham goró. Beggún miliyóre. Elom ola zettót mazé foribó, onoggáne cánor dóil gorí uçibó. Sairgúa guruf uggúa óile mottor. Ere hono RSO nai, hono ARSA nai, hono Nobi Sinda nai, hono Islami Mahaz nai. Rohingyar Mujahidin guruf en hoiyóre bana foribó. Rohingyar Mujahidin guruf, Arkan Rohingyar Mujahidin guruf en hoiyóre banaiyóre. Mujahidin guruf hoi banai, zettót mazé manúic beggún 10-20 házar zoma ói zaibo. Átiyar tuáñra hoódde añárattú 10 házar asé, RSO ye hoódde, ARSA ye hoódde añárattú 10 házar asé, 20 házar átiyar asé. Meçi bútore gañra gañra aijjé bóle tará. Iín tuló, iín tuliyóre maincóre do átiyar. Ela dhoóñr dhoóñr businessman ókkolore dawot do. Dhoóñr dhoóñr top levelor maincóre dawot do. Dawot di baade hítarare ki goró tuáñra? He, tuáñrare mani modot goríbolla hoó. Zeéñtte añára dec faiyum, hók faiyum, eéñtte tuáñrare endilla chance diyum, endilla facility diyum, endilla tuáñra ham gorí faribá, business gorí faribá, building ókkol bani faribá, endilla export import gorí faribá, bodda bodda tuáñrare area mazé tuáñrare tiger banai diyum, en hoiyóre hoiyóre tarattú thiañ loi baade ham goró, ela fura koumore dhak do. Añárare tuáñra modot goró, en hoiyóre fura koume miliyóre Rohingyar beggún ettefak óiye hoilé mattor beggúne tuáñrare modot goríbo. Te héndilla uddúa tákile mozbut no óibo? Óibo. Te ehón itarar loi hotá hoilé itara edilla hoó, itarar loi hotá hoilé itara edilla hoó. Kerenzu merenzu ói zagói. Eçé matá mazé golile, itargún golile itargún neli zagói, itargún golile itargún neli zagói, héndilla ói zagói. Eçé nizor family mazé ocánti, bidecor mazé táibolla zaga no fare, háibolla bát no fare, héndilla zindigir mazé. Eçé itarargún fúnile aró tension. Eçé buzé de añára bidec así de bacágiri gorí de, no. Añára bidec así de beci hostot así, añárattú gom no lager eçé. Añárattú táite mon no hoór, añárattú ocánti lager. Morotfuaindor cán ki? Thiañ. Morotfuaindor cán ki? Amodoni. Ze amodoni gorí fare, íba óilde morotfua candar morotfua hoó. Beggúne salute mare de. Zattú thiañ asé, tare salute mare de. Zattú thiañ nai, tar loi hotá de no hoó. Añí ek thaimor mazé lak lak thiañ dekí Allah dehábai de. Ehón lak thiañ no, ehón házar thiañ dekíte de muckil ói zagói. Te héndilla uddúa tákile, ehón añárar maincé salute maribo né no maribo? Añára ek thaimor mazé murubbi dil goríyore, héndilla gorí boiyore, itarar muúntu boyan di de asé. Te ehón añárar boyan fúni kiyá no fúni? Fúni mane añára itarar meeting ot no táki. Kiyólla? Añára cóñço ói giyé, añára ehón thiañ magile 50 thiañ di. Age thiañ magile 500 thiañ ditam. Hoçé 500 tikka power, hoçé 50 tikka power. Te ehón eçé bidecor mazé asé de, thiañ 500 dile, itare commando banai diye, itare area ekkánor zimmadar banai diye. Kiyólla ite fottí mace 500 thiañ dite lowa. Amai ba commando. Thiañ iyóre fuzir mazé endilla. Zattú thiañ asé, tar kodor asé de. Añára sóke dekí. Añí uggware fuzir uggwá endilla master uggwá billion, million ola thiañ ola uggwá lok fai, eçé Malaysia mazé. Aiccé de, añár góror mazé aiccé, iyan to hoddin de. Ar uggwá añár góror mazé uggwá mani endilla top high level or añárar Arkanor uggwá murubbi manúic aiccé. Beci mani kimoti manúic. Ehón Bangladec Borma loiyóre ziín ham gorér, iínor mazé fully íbar hát asé. Rohingya koumore repatriation goríbolla báfa sinta gorér de thaim. Te héndilla uggwá murubbi loi dor óiye, uggwá top high level or uggwá endilla foicá ola maincór loi dor óiye. Refugee camp or mazé beggúne siniba tuáñra. Tuáñra honodin nam fúinno né? Sikkinna hoó de uggwá nam. Sikkinna, Sikkinna. Sikkinna loiyóre dor óiye. Añára Kuansi Bangor bol kélaito ami. Tui, ítarattú thiañ asé, ítara duniya agagura gúri fare. Ítarattú foicá asé, ítarare maincé salute mare, dhai dhoóñr gorá, ere Sikkinna bái aiccó niki, engori salam mare. Te? Báiyain, báfi só ola, afsús goró goi. Thiañr power, power is the money, buijjó né? Thiañ tákile tuáñr power táke. Uitarttún giya mazé, Epstein bóli hoiyóre hodún giya neille diya, CD neille diya. Zin Amerikar mazé, uggwá thiañ mazé, endilla maiyafuaindóre zulum goijjé hoó de. Zita thiañ accíl de, etolla íte sára duniyar leader ókkolore loi zai, eçé maiyafuaindóre to zena gorá diye, baade ítarar hákikotor loi baade nolor sting. Añí order gorí de, endilla order fúnai hoiyóre order goitté de, Mossad miliyóre. Mossad, endilla CIA, iín miliyóre goitté diya. Maincóre, mani, zobordosti gorí gorá óite, zobordosti gorí ibáre muçor bútore rakíbolla hókumot. Saudi Arobor Salman bin Abdul Aziz hoó de ítarar dóni gola diye eçé, Epstein. Buijjó né? Salman ore, Salman ore. Te endilla aró hozon asé. Uggwá duniyar mazé ekkán nam aiccé, Imran Khan. Duniyar mazé sobse bahadur Islam en hoó de. Islamor bútore polwan, polwan en hoó de. Imran Khan beci hótornak en hoó de Islamolla. Islamor bútore sobse hótornak insán honnán? Imran Khan. Yar baade honnán? Ziba supreme leader asé Iranor iba. Yar baade Raciar ite, yar baade Cainar ite, yar baade North Korear ite, boltuya. Buijjó né? Te endilla endilla sairgwá fañsgwá sówa maincór nam aiccé. Ér bútore sobse hótornak hoó de iba Imran Khan. Te Imran Khane zena no goré. Zena no goré de tolla íte hótornak, ede Islamor dairar bútore asé de tolla. Zine zena goijjé, zendilla ARSA mazé, ARSA ye refugee hókumot goijjé, zena goijjé de beggún mori giyé. Beggún furi giyé. Beggún to decóttu dá goijjé, beggún to ziyarot gorá goijjé. Endilla zena goijjé de hín to. Te nallai noco. Báfi só. Te RSO ttún zena goijjé de fuain beci asé. Hínor uggwá cómoi aibo. Cómoi aile híno furai zaibo. Zena kor hodin joldi hótom ói zaibo. Buzí faijjó né? Te hétolla hoór de báiyain ókkol, báfa sinta goró goi. Añárattú hono edún hotá hoito mone hoó de no. Kissú kissú mani tuáñralla tip loiyóre aiyí de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.